Ngayon guys, magluto tayo guys ano guys. Sinigang na tanigi, kingfish mga idol. Kingfish. Haluan natin ng mustard leaves. Ayan isang cup guys. Lagyan ko ng tanglad pang dagdag pabango yan guys. At may siling green mga idol. Ayan, mag-init muna ako ng tubig guys. Isda na ano to guys. Tanigi. Kingfish. Ayan guys. Ayan guys, kumukulo na guys. Lagyan natin sangkap guys. Lagyan natin sibuyas. Tapos kamatis mga idol. Tapos luya. Lagyan rin natin ng bawang. At lagyan na rin natin to guys, tanglad. At takpan natin, pakuluin muna natin bago natin lagyan yung isda. Ayan guys, kulo na guys, lagyan na rin natin yung isda guys. Kingfish to mga idol. At lagyan natin ng asin. Lagyan rin natin ng konting pang balance ng lasa guys. Pang dagdag lasa. Takpan natin ulit bago natin lagay yung gulay. Guys, lagyan na natin yung gulay. Yung daon ng mustard guys. Yan mapapansin nyo guys. Madalas ko magluto. Paborito ko kasi ito mga idol. Masarap na mabango pa. Yan, takpan natin guys. Yan guys. Lagyan natin yung siling green. Tingnan natin. Kung tama na yung alat. Okay na guys. Takpan natin saglit bago natin lagay yung pang-asim natin. Ayan guys, bigyan natin lagay yung pang-asim natin guys. Ngayon lagyan natin to guys. Ay! Laglag eh. Ayan. Tapos takpan natin saglit guys. Luto na yung isda eh. Ayan guys, luto na guys. Luto na ang sinigang natin na tanigi. Tikman natin. Yan, ayos na ayos guys. Ang lasa guys. Maparami naman ako ng kain ito. Ito na guys.